Julie Devon I dal I fod yn tynnu'r y cywion gwryw yma fewn yn y dosbarth yma. Y dosbarth cyntaf yn adran y Merlod Mynydd Cymreig. Yn adran y Merlod Mynydd Cymreig, y dosbarth i'r cywion gwryw sydd yn y cylch. Dyma'r tri gyntaf. Springlane Dragoon gyda Mark Kilby yn gyntaf, yn ail Kerry Powell yn dangos ar ran Mr Stuart Franklin, Sarum Red Knight ac yn drydydd Glebedale Jumanji gyda Kitty Bodley. Catums Cappuccino yn gornel y shot yn fan 'na ni'n gweld efo Holly Roberts yn bedwerydd. Julie Devon yn cael cipolwg dros nhw eto yn taro llygad. Cyfle ola iddi gael newid I feddwl. Ac y ffyle wedi troi allan yn arbennig o dda a'r beiriad hefyd wedi troi allan yn arbennig o dda, Peter. A'r blifian yn ei hat yn edrych yn ddiog. Wrth gwrs I busnes, wrth I busnes maen nhw gen hi ei gŵr siop ei dillad ac gwefan mae'n debyg yn gwerthu dillad ffasiynol. Oedd e'n gyfle da iddi bach o ysbysu fan hyn yna. Mae pwy fydd yn mynd â hi, mae'n cael cipolwg bach arall, dim cweit yn siŵr. Chwarae teg mae'n cymryd I amser I oherwydd bod I heb gosod nhw yn y lle cyntaf, falle bod hi'n ddim siŵr bod hi'n cael pethau yma yn gywir iawn. Yn ffodus, dwi wedi bod yma heddi. So ar ei ran, mae Keith Hughes o'r Brydfa Brynodyn o Abertawe Cynrychioliau. Bydd yn rhoi wobr allan yr enillwyr yma. So you can see that the judge, Mr Julie Devon, is having a final look at this class. And congratulations to the winner there now in this Colt Foal class. This is Jane Wales, number 890, with Springlane Dragoon. This will be shown by Mark Kilby. Wel, Mark Kilby yn derbyn y riban goch yn y dosbarth cyntaf yn adran y Merlod Mynydd Cymreig ar ran Mrs Jane Wales, Springlane Dragoon. Si'n ei mewn wan. Is number 866, the property of Mr Stuart Franklin, Sarum Red Knight. And that's Road Panthera. Mark, Under Fair is a very lucky show for the Kilby family. It does seem to be, doesn't it? Yeah, certainly these colt classes, we're having a real lucky streak at the moment. I've got Mrs Jane Wales then, of course, the Springlane said who owns the colt. Yeah, she bred him and still owns him, and he's three-quarter brother to Prometheus, who won the Colt Foal and the early class in the last 2 years for us, so closely bred. Oh, well, brilliant. Well, congratulations, and you'll have a fair battle over the championship. It was a great class. It's been a long class for them as well. It has been a long, with a sort of an interruption in the middle, but it's worth the wait, isn't it, when you stand on top? Definitely. Well, you stay fresh anyway. Well done. Yes, thanks a lot, David. Yn trydydd, 893, yn pedwerydd, 882, yn bumed, 872, a chweched, 859. So if we can show appreciation now.
Llongyfarchiadau mawr i Mrs Jane Wales ac Spring Glen Dragoon enillydd dosbarth